Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a lusha gam ladaw hta laban langai rai nga ai. Nanhte a agung alau hkrum ai kaw na hprawng pru wa ai shaloi, hkringdat hpe hkum tawn da mu. Shawng nnan e, mabyin lam langai hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, Martin Luther King Jr. gaw Amerika mungdan hta shinggyim ahkaw ahkang a matu majan shanglai wa ya ai wa rai nga ai. Shi gaw American shan chyang masha ni a matu rap ra lam hte shanglawt lu na lam a matu shakut lai wa ai garai magam gun langai mung rai nga ai. Shi gaw 1968 ning April shata praw 4 ya shani e gap sat hkrum lai wa ai rai nga ai. Shi si na shawng shani hta tsun lai wa ga langai nga ai. Dai gaw, ngai a shawng lam e yak hkak jam jau ai nhtoi ni nga nga ai. Rai tim ya gaw, nye a matu hpa n ra sai. Hpa majaw nga yang, ngai bum ntsa de du ga sai. Kaga masha ni zawn sha ngai mung asak galu mayu nngai. Rai tim ya gaw, ngai dai hpe n myit tsang sai. Ngai galaw mayu ai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam sha re. Shi Madu gaw ngai hpe bum ntsa de lung lu na ahkang jaw lai wa ai. Bum ntsa du nna, ngai mada yu ai shaloi, ga sadi jaw da ai mungdan hpe mu lu nngai. Ngai nanhte hte rau n du wa lu ai rai tim, dai ni e, anhte myu sha ni a matu ga sadi tawn da ai mungdan de du wa na hpe grai chye shangun mayu ai. Dai majaw shi hkum nan si hkrum ai lam hpe hkrum katut ai ten hpa myit n tsang sai rai nga ai. Bai shi gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe galaw mayu ai sha rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta Satan gaw Madu Yesu hpe Karai Kasang a kasha hku nna chyam dinglik lai wa ai. Madu Yesu gaw dai zawn gunglau ai lam ni yawng hpe awng dang lai wa ai rai nga ai. Ya na zawn gunglau ai lam ni gaw moi na Israela masha ni a gunglau hkrum ai lam ni mung rai nga ai. Israela myu ni gaw hkrat sum lai wa ai. Rai tim, dai ni e Madu Yesu Hkristu gaw awng dang lai wa ai. Madu Yesu a gunglau hkrum ai lam ni gaw, gunglau ai lam hta nan hkrat hkrum ai gaw mara n rai nga ai. Dai zawn gunglau ai lam hpe hkan sa wa ai shaloi she, yubak mara rai nga ai hpe madi madun dan nga ai. Mara n kap ai Madu Yesu Hkristu gaw agung alau hkrum tim, bai dai zawn gunglau chyam dinglik hkam ngut ai hpang mung, mara n nga ai sha rai nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang a atsam hpe shut ai hku jai lang na matu gunglau hkrum lai wa ai. Nhtoi 40 ya tup lusha gam ngut ai hpang, Madu Yesu gaw kawsi hpang gara wa ai. Dai ten hta, shi a ntsa e gunglau ai lam du pru wa ai shaloi, shi gaw n-gun grai yawm nga ai ten mung rai nga ai. Dai aten hta, Hkristu grai ra kadawn nga ai lam gaw malu masha rai nga ai. Satan gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam n nga ai sha, nlung hpe muk shatai nna, sha na matu, bai shi hta nga ai atsam hpe shut ai hku jai lang na matu, gunglau lai wa ai rai nga ai. N sen ai gunglau lam hpe awng dang ai lam gaw, nau n ahkyak ai. Tsa chyaru lusha ai ni hte rau nga nga ai ten, tsa chyaru n lusha chye ai wa, tsa chyaru n lusha ai sha nga na matu, ningdang kau ai, tsa n lu chye ai masha gaw, ahkyak n rai nga ai. Rai tim, lusha chye ai wa, shanhte hte rau nga taw ai ten, tsa chyaru lu ai lam kaw na, koi gam kau ai lam gaw, shakawn ging ai lam langai rai nga ai. Kyang lailen ngu ai gaw, gawng kya ai lam hpe tawt lai lu ai, shadawn shadang rai nga ai. Hkristu gaw dai gunglau ai lam hpe hkap la na matu, shi hta n-gun grai yawm nga ai ten, dai gunglau lam hpe awng dang ai hte tawt lai kau ai rai nga ai. Madu Yesu Satan hpe bai nhtang tsun dat ai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 3 hta lawm ai masha gaw muk hte sha hkrung lu ai n rai, ngu nna tsun dat ai lam rai nga ai. Dai hte maren, zaibru jang 4 na Israela masha ni mung, Egutu mung na shan dibu hte muk ni hpe myit dum nna, Mawshe hte Arun hpe, anhte gaw Madu a lata hte Egutu mung e si mat yang, grau kaja na re, nga nna tsun lai wa ai. Dai mung hta anhte gaw shan dibu makau e dung nna muk hpe sha lu ga ai. Rai tim, nan gaw ndai amyu masha ni hpe kawsi hpang gara jahkrum nna, si na matu woi wa sanit dai, nga nna Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 16 daw kaji 3 hta aput angun e tsun da ai lam hpe mu lu ai. Lahkawng hku nna gunglau ai lam hta Madu Yesu gaw Karai Kasang n re ai kaga langai ngai kaw na mungkan mungdan hpe up hkang na ahkang hpe hkap la na matu shadut hkrum ai lam rai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang hta lai na kaga langai ngai hpe mungkan a Madu ngu nna masat na matu gunglau hkrum ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang hte mungkan arawng sadang lapran na lata la ai lam hpe chyam dinglik ai lam mung rai nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a shara hta marai langai ngai shing n rai arawng hpe nawku ai lam hte seng nna gunglau ai lam mung rai nga ai. Mungkan a arawng sadang hpe hkap la ai gaw, Satan hpe madu langai hku yin la ai hte mung bung nga ai. Mungkan arawng sadang gaw n hkyen ai hte n myit yu ai ni a matu gaw aloi sha gunglau lu dik mai ai lam rai nga ai. Karai Kasang kaw na sa ai hpung shingkang hpe anhte shakut shaja nna tam ra nga tim, Satan kaw na sa wa ai arawng sadang hpe chyawm gaw, anhte ja ja ninghkap nyet kau ra nga ga ai. Satan gaw masu ai ni a kawa rai nga ai. Mungkan ga gaw shi a n rai tim, shi ra sharawng ai wa hpe jaw mai ai nga nna, Madu Yesu hpe masu tsun lai wa ai rai nga ai. Ndai zawn tsun ai lam gaw, dan dawng ai masu ai ga mung rai nga ai. Kaja wa nga yang, Satan gaw shara n lu ai wa rai nga ai. Shi hta gaw ngarai wan ngu ai shara hta lai na, kaga shara n nga ai. Shi gaw Madu Yesu hpe gade daram kam hkra masu lu na kun? Kaja wa sha shi gaw masu ai ni a kawa rai nga ai. Masum hta e, Madu Yesu gaw Kawa a atsam hte makawp maga ai lam hte seng nna chyam na matu gunglau hkrum ai lam rai nga ai. Nat gaw Yesu hpe nawku htingnu a tsaw dik ai shara de woi mat wa nna, Chyum laika hpe lakap let, Karai Kasang gaw nang hpe makawp maga na matu, lamu kasa ni hpe hkang dat na ra ai, bai shanhte gaw nang hpe lata hte pawn la na mara ai, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Dai ngut nna Madu Yesu hpe yu hkrat wa na matu shadut lai wa ai rai nga ai. Madu Yesu gaw dai ga hpe ningdang kau nna, na a Madu Karai Kasang hpe nang chyam dinglik lu na n rai, ngu nna bai htan tsun dat ai rai nga ai. Hkalem hkalau ai Satan gaw Karai Kasang hte nawku htingnu hpe mung n hkrit, Chyum laika hpe mung n hkrit rai, shi a yaw shada ai lam hpe lu la na matu, dai lam ni hpe shut ai hku jai lang wa ai. Shi gaw chyoi pra ai nawku htingnu shara hpe shi a gunglau lam a matu npawt nhpang hku di lai wa ai. Anhte mung shara shagu hta grai sadi maja ra nga ai. Satan gaw shara shagu hta shamu shamawt hkawm nga ai. Satan gaw Chyum laika hpe atsawm sha chye na tim, shi a myit masin hta Karai Kasang hte mai kaja lam yawng hpe n dawng n yawt ai myit rawng nga ai wa rai nga ai. Masha langai a myit masin hta Chyum laika na ga si ni hte hpring nga mai ai rai tim, ahkyak ai gaw Karai Kasang mungga ni myit masin hta ru jung nga ai, n nga ai lam hte she madung rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng hpe shi a daru magam hte makawp maga na lam hpahkam hkam da tim, tinang hkum hpe chyam dinglik hkrum na gaw n galaw ging nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a aten hta Mesia re ai ngu nna masu tsun ai ni law law nga lai wa ai. Bai shanhte gaw myit pyaw hpa lam ni hpe galaw ya na, nga nna ga sadi jaw lai wa ai ni rai nga ai. Pru mat wa ai laika hta Israela kawn hka hpyi ai shaloi, Marap hte Mariba kaw Karai Kasang hpe chyam dinglik lai wa ai lam mu hti nga ai. Karai Kasang a mahtai gaw n kam n sham ai ni a matu lunghkrung kaw na hka lui pru shangun lai wa ai rai nga ai. Dai ten hta Mawshe a matsun gaw Karai Kasang hpe hkum chyam yu ngu ai lam rai nga ai. Lachyum gaw moi na Israela masha ni a n awng dang lai wa ai rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw gunglau lam ni yawng hpe awng dang lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu gaw gunglau ai lam ni hpe awng dang ai hku na, Karai Kasang hpe ga madat mara rai jet ai Israela majing rai nga ai hpe sakse madun dan lai wa ai. Gunglau ai lam shagu hta Madu Yesu gaw awng dang ai hku na lai di wa ai. Shi a awng dang lam gaw anhte a awng dang lam mung rai nga ai. Shi madu lu lai wa ai awng dang lam shagu gaw shi a sape ni rai nga ai anhte ni a matu akyu grai nga ai. Yesu a awng dang lam a majaw anhte mung shi a myit ra ai lam hpe hkan nang nga ai ni hku na, n kaja ai atsam ni hpe gasat kau lu na rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw shaning si a lusha gam ladaw laban langai rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Tara Jahprang laika daw kaba 26, daw kaji 4 kaw nna 10, Chyum Mungga daw 2, Roma laika daw kaba 10, daw kaji 8 kaw nna 13, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 1 kaw nna 13, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.